Lake itum ansi keraikom. Sitame pini non laso chetokdet pen, non MoS chetokdet pen, 2.3 along vandet pen abangke non ke dak ke Karbi Anglong Autonomous Council ke non ke 46, 46 a-seat dopo. Laso along pen kep ke open. Kep ke open category, ta mane kep ke bang kaprek kaprek aso atum aphan si reserve lo, kaprek kaprek bang aso atum nangthurdun longlo. Nang bang aso nangthurdun longlo, MDC man longlo, MAC man longlo pulote pilo cheplangpo. Lapen ako 2.2 along dolang. Lapu ke bang kep lo, ako nominated, nominated ta bang throk. Lapu kep lapen throk ke ko-an lo? 16, 16. Nangtum nanglem sabji. Nangtum nangjakong ave, manghu mahaji aphrang UPDS ahut ta plot. ASDC ahut ta thurpak ahut ke itum ke eson sonni la bang ke chevan nangkok, ke chokche. Muthe, hala ke su chokche bang rat khai kebiri. UPDS atum ke to hol ba MoS 2011 hol bang ta isi hini ke ake chokche nanglun plot lo. Seta hala bang ta khai bang kebiri, biri kokji pu bang ke, halaso bang ke hala anset ake heno kechetok angdeng ave. Seta la non 2021 MoS second abang. Ani si la chiti clear ni kechetok along bang ke lake, jongsi ilitum jongsi thop lo chesongse pulote lake, ilitum akhai bang virvekji don atum. Chesong un'eji. Ilitum alongri longpat katok kavi birlapji. Laso aphansi non ASDC kroikre, laso apotsi CCU kroikre, laso apotsi JACAS ke kroikre, laso apotsi KSA do kroikre, laso apotsi KNCA do kroikre. Abatai batai pudamlo kroikre, nangtum bang hanghumra Karbi akhai birdaji. Ene ta ke kevan ta po. Dak hini kethom lason amonit do, banghini kethom amonit do. A-level amonit do. Isi a-level atum bang ke thekpik seta klem ingtukte. Isi a-level atum bang ke klem ingtungpik seta ejakong ave. Lapen isi a-level atum bang ke chokche pu theklo ta klemkle. Laso pharthom amonit do. Lapen non abang ke la pharthom along pen ke-ongnei abang ke chini seta klem ingtungte, athe neli bill longledet pu amonit ong na. Laso apotsi pini abang ke chokchedetlo pu seta BJP a-government atum, BJP asongjapo atum chepangtang oi. Chepangtang oi. Latum thangta nangvi un-e pu. Seta pini dak pensi neli pudakji. Nanglitum example lang-un. Pirthe along kepaphrang nai adet pulo tangte Japan helo, hala Japan ta isi lo. Pirthe along det pho do keplang nai nai adet ke. Laso angbong pen keplangdun nai ke, keplangdun nai pho along kedodun ke Japan ta isi lo. Seta isi ahormu dak pen isi a-knowledge alanglitum aphan kachibini akenangsot. Neli Karbi Lo Charli Asong ahin pensi Team Karbi Anglong aphan kepulo. Nanglitum ingtang oiri, nelitum monit komo pu nanglitum mathari. Japan along asonson, an akangtang, an a-technology ka-advance adim alongsi Second World War ahut pumni vet abomb pensi Japan ingthudak. Pini dak kedo ke pumni sosi kangni arat dopik lake. Chokche pu nangkangthuji arat ke la non Sarupathar constituency la Sami Kokphli along kedo phrong arat atum ta bomb saidelo lake. Laso bomb ke lake Karbi Anglong paphuk aphan kali. Team Karbi Anglong atum keklem kechokche aputhak kepaphukdunji atum lo latum helo. Lasi ilitum kadokave hadak ke tribal atum aphan kalilo. Lake general amonit Ahom, Parok, Bihari, Bongali kadokave atum aphan. Ako ingdeng isi abang dothulo, labang ke Schedule Tribe pu. Schedule ra Fifth Schedule. Fifth Schedule pusi pulo, hala ke Schedule pho. Halaso pen abang ke inglong akhei pen apara akhei atum aphan, ajahak atum aphan Schedule area along council selampo hala ta. Hala le isi thulo. Kethom abang ke Sixth Schedule. Sixth Schedule abang ke lake panong lo, lake inglongso aphan. Inglongso pusita ha India along kaprek kaprek akhei aphan kali. Ha British ahut pen kangvaitang la Karbi, Dimasa, Naga, Mizo, hala Khasi, Jaintia, Garo, latum aphan abangsi la Sixth Schedule abangke kapanong. Lasi Sixth Schedule arlo abangke akaprek akhei atum, ma, ne, general inglong akhei kali atum abangke nangthurdun longle. Abang sitame la jasemet pet ke ason ason a-clause do, haladak sita jasemet pet ke clause 2.3 abang peprai pre tik ke labangso kachesong abang ke ingtontelo, lake kechenglo, la first round lo, second round non kosonsi kedamji ma, third round kosonsi damji ma, hala abangke nelitum non labangso round jutdetlo pulote, chingvai chingsai thupo, laso atengsi dampo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan party along do-an nang, BJP along le do, Congress along le do, noho APHLC along le do sitame, ASDC along le do sitame, la kedo-an a-Karbi atum aphan lapen inglong akhei, inglong aso arat aphan abang kachiningri abangke labangso akachesong along abang nangkachetudunji abang aphansi chiningri, athe lake komane particular isi a-party aphan pehai nang perem nangpo aphan kali, lake Karbi akhei lapen Karbi Anglong abangke thirklong nangji, Karbi akhei abang non ephrang sitame la khei kangthim apun kereng hun nangji abang aphansi ili pu. Lasi KUC abangke lason lo. Article clause lo, clause 2.3 jongsi pichundetlo pulo tangte pilo ma ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke Karbi lapen ke tribal pu a-CEM ke ilitum non la kikhi bom a-CEM anatpo pusi neli ke kamatha, lapen neli sang, neli ning asangtar ateng abangke labangso aphi abangke bang akhei kaprek, ajat kaprek si ladak abang, athe MAC jongsi haidetlo pulo tangte hadak ke CEM, EM ke reservation ave. Lasi haladak ke bhari thedung a-political nangkachekirla dopo, nangkachepharlo dopo, pen haladak pensi ilitum la inglong aso chercher akhei atum abangke la Sixth Schedule pen constitutional kopi a-safeguard ma ilitum kelong, hala abangke avedetpo, lapen ilitum abang ladak emethang adim masi, emethang alongle along, emethang ahem along masi adim avedetji. Pini la jongsi peprai predet pulo tangte Karbi atum amun non phi, non kevangji labangso future abangke Karbi atum ke dak ke mate tribal aso atum ke kanghok thedungji pu chini pame. Lasi pini laso arong along sitame lapu-an atok Balipathar constituency along sitame ladak an atok along sitame pinangkok alamthe abangke lahelo. Lapen isi abangke vaidak pen pini ba klardak pen itum pen sitame dak message masi isi abirta kipi ke lahelo. Je laso kachesong ke Hamren det chonphro kalilo. Laso kachesong ke ha Diphu det chonphro kalilo. Laso kachesong ke Dokmoka det le chonphro kalilo. Pini rong atok ano rongso rongbot alo sitame rat atum abangke laso aning kephophe laso kachesong ke ame kacheteranlo lake. Lasi pini dak pen sitame thekdaklo. Lapu-an ha West asor sitame ladak vang nangkoklo. Labangke nelitum West asor det a-problems kali ba East asor det a-problems kali pusi kadokave laso Karbi Anglong arat atum non Karbi pilongri laso keso ketan bom ahut ke laso kopi tong kemanji ne, kithiji ne, kerengji ne, itum kachinghon api laso aphan kaperengdunji aphan laso kachesongdun, laso itum api aphan kosonsi kaperengthuji ma, kosonsi ajakong kapethethu, kai ateng a-ok apran kapemeji ma, laso a-medicine lo pusi laso pini laso amei abangke nelitum pen hok ponlo. Lapuson athaksi non kevangjilang along kaprek kaprek adim ta dolang, lapen laso clause lake isi accord chot, isi agreement chot apotsi lake pu-an sung varaji pu alam ta kali, lasi lahai asong kadokave atum jongsi aning hang pulote lake penap ta peprai det un. Apotsi lake khang un alang, lapen khang ta khangvek nangji, ako khang unji.